Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya duwá bái loiyóre onorá forisoi gorí dim, hás gorí uggúa bái táke de Malaysia, Amin bái, ar uggúa American táke de Sadek bái. Toi yar age hoddin arekkán tará mastor Nukamar loiyóre kissú góthona soillíl. Toi inor babote aziya íbaye kissú koumore íbaye ki goijjé de, ar íbaye gorér ki gorib ganda maa boinindóllai. Hás goríyore onorá furanti foijjonto bídiyo gán kúli saibá. Ar fúniyore emon eddiyan fúni baade ar uggúa báiyor hañsé foóñsaiba. Íbaye ki goijjé de, ki no goré de yían zasé, íbar zubanottú hoó no foribó, maincór zubanottú ki hoó de yían fúni faribá onorá. Emon eddiyan bídiyo gán saiyóre ar uggúa báiyor hañsé share goríba. Tóile Nukamar báiye ki ki goijjé de yían onorá beggún daháiyum, fúni soó onorá. Allah Rabbul Alamin, Ahkamul Hakimin, Parwardigare Alom. Ó Hudawanda Kuddus Allah, aziya mastor Nur Kamal báiye di faijjé Allah, mozlum koumor maa boinaindor hátire Allah, fuain suain de háibolla Allah. Ó Allah, tuñí Huda tuáñr bonda ókkolor dilor mazé hedayot diyóre Allah. Ó Allah, endilla hána ókkol mozlum foijjonto foóñsaibolla toufik de Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mastor Nur Kamalor torfóttun ze thiañ ún diya giyé eriya, 11 lak thiañ diya giyé, 40 górore borak gorí dibálla hoiyé. Toi hé thiañ ún de asé Allar toksim gorí diya zar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mastor Nur Kamal hoó de íba Busidong Sindi Farangor. Ehón táke de India Haiderabadot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jannat, walaikum assalam. Ó, bídiyo banar maincé, bídiyo banok na, bídiyo de asé. Nobuzí de tará, tará nobuzíle ki, aññí ki nobuzí, na ki gorír nogorír duniyai dekér de noni. Hotá buijjó né? Uggúa hotá endilla diba, aññí bicí deri ór social media mazé aññí. Toi aññí 2009 lóti Allah dile añáttun mobile accíl, 2009 mazé tuáñra hottór hon óibo. Toi 2012 aine asé, Nokia set accíl batunor, ei 2009 mazé batunor mazé aññí Facebook kúllilam. Añár Facebook ID asé 2012-or. 2013 aine touch phone nile. Touchor mobile loi aine asé, WhatsApp tuwasap, Facebookor mazé video call tol cúru ói diriya. Toi tókin nohói, toi 2016 mazé bái, añárar hér decór mazé, ze niki Mundu Keri Ferang mazé, maramari óiye foila cúrut. Héçe asé manúic bekkín ekkán farar mazé, ói zaga hái no farer. Toi añáttu fet furiya nai, 11 lak thiañ dilam, foila cúrur mazé tarfor din dilam 5 lak thiañ. Toi bicí bicí maincóre yó aññí bicí bicí hoói buli aññí bicí bicí modot ókkol añár zoriya foóñiccé. Toi ki nohór, yar fore de asé aññí ene uggúa zibá niki añárar channel accíl añárar Rohingyar. Aññí Ansari báire aññí hoóidde añár video ín tuló tuñí tuáñr channelot. Tóile maincé dekíne aró kissú maincé gorib maincóre modot goríbo. Toi no tulé, ocánti laiggé, hás gorí, aññí hoóidde channel aññí kúlim, kiyólla asé 2019 zaine, channel uggúa kúlilam. Channel kúli ene asé, macállah, uán báffi, añáttu ar nai ki óiye, añáttu demak ahol diya Allaye. Tóile añár hín sai sai añár koumor fuain gura gara youth fuain de asé, kamiyabi óibo, aijja izattún hát nai, ite keéngorí solai farer, añára es kucíc goijjúm, añára faijjúm, añára muntu rakí duicce ham goittó sáddo dekíle tará kamiyabi óibo. Héngkere asé aññí dehábolla maincór tuta mu kamiyabi rastat zade héndilla gorí ekkán idea gorí. Aññí channel ulla kúlli, channel ullar mazé nam laikkí de Insaniyot TV. Añár de añárar koumottú bicí hom insaniyot, Allah dile insaniyotor ham kissú dahái. Ek ekka añáttu dekíle ar ekka ar zonttu dekíbo, ar zonttu dekíbo. Héndilla de asé añárar koumottún insaniyot baribó. Héngkere asé Allah dile aijja asé 2024 foijjonto channel asé. Toi alhamdulillah, dekír de hon already tura mura Allah dile añárar koumottú insaniyot baijje, age zaine aró baribó. Toi uggúa hotá ek saidottú aññí goijjí koumor ham, zettaran bari ettaran, ar saidottú tuñí goillé, ar saidottú ar zone goillé, macállah, añárar koumor bútore gorib ganda zin asé, hínot asé, torki óibo, de asé mane ki tarao de asé, kissú soli faribó. Yián eriya. Toi yiánor modde de asé hon eçé, hás gorí de asé, aññí ziín niki video tuli Romzanor modde, íba de asé añáttun no lageyó, tarforó de asé aññí faile de asé añáre gena guccí, ar añár gorib ganda, añár zati báiyain Rohingya, hár ekkán zagar modde aññí cámil ói fari, involve ói fari, modotor modde. Toi hé hísabe aññí tuli diba. Toi eçé tulidde aññí hén dase honó Ruáingattú magidde no, aññí Ruáingare hámica hoóide ki báiyain, Tuáñra asé añáre no diyó, añí loi farir, alhamdulillah, cúkuriya. Tuáñra asé tuáñrar egana guccíre do, tuáñrar faijjaré do, kintu tuáñra di faijjó de dekíle añí ar, añár egana guccíre di faijjum, ítarare uldha añí héndilla gorí aró buzaiba. Toi kintu añí Hindustanir maincóttu magi, Hindustanir maincóttu naijja bor no lager, añár Rohingya koumottú bor lager, osubida nai, yián or modde asé tarare buz dibálla Allah ye dua gorí tarallai. Eddin tará yó buzí faribó, aijja ite ítalla magedde náki añárar koum hámaka, añár bái noóile añár faijja, añár faijja noóile añár decítta, añár decítta noóile añár zati, itattún ek tiya no dui tiya hámaka fa. Yián buzá foittó taráttún, tará yián no buzér, tarálla dua gorí héndilla buzíbolla. Toi tará ziín niki añár bebare cekayat tekayat ikká ikká foñsara tañsara maincóre dehábolla sar, yián tohón añí tohón maf no goijjúm. Allaye de asé maf goillé goríbo, kintu YouTube or modde, Facebook or modde, policy issue r modde de asé de ki, ar zone cekayot, ar zone goillé gom no. Héndilla asé, tarforó de asé, héndilla YouTuber ókkole, héndilla cóñço cóñço Facebook ókkole, añár namot cekayot ókkol, añár namot bodnami ókkol gorédde héndilla de asé. Añáttun ekkán aró ocánti. Tobe kintu añí taráre mane ki, fottek zonor zuab dibálla no sai. Hédin ekkán guccá uiththé, kiyólla buli hoilé añí de Kizinga farar Fuimalir, zibá niki Amin Arkani asé, Fuimalir modde zehón bái, hás gorí fottek ek zahar modde musibot, ítarar Fuimalir modde musibot óiye, ki óiye, manúic bekkún to tuáñra fúinno, guruf turufor modde ikká ikká, kissú manúic Sindi faran zargói, kissú manúic Kizinga fara. Toi prai 30 family ore bái añár góror modde 10 din añí hábaiyí, Allaye añáre dur takot di buli faijjí añí. Toi aijja de asé, eçe óito fare Amin Arkan ói Fuimalir. Ítar maa baf ó tákit fare, ítar egana uccí tákit fare, ítar egana uccí no tákile ítar faijja to añáre eçe ek dinolla óileyo sahara loiye. Aijja añáttu accíl buli no bái, añí sahara gán di faijjí de. E hotágan buzí no farer añárar koume. Aijja híyattun asé buli aijja de asé, añár uggúa maa boinore hóor di farer. Añár uggúa zati bái faní hái no fadde, eçe faní di farer. Yián añára buzíbolla no sairba. Añára buzíbolla saidde ki, híyattu ar nai híte kiyólla channel solai farer, híyattu ar nai híte kiyólla modot gorí farer, híyattu ar nai híte kiyólla, mane ki, tiyañwala. Híyattu ar nai híyattu kiyólla car, híyattu ar nai híyattu kiyólla iPhone, híyattu ar nai híyattu kiyólla gór. Kintu ki yián no buzé de íte gór kinne de, ar modde din uggúa añár Rohingya zaine sahara faibo bolla. Kintu ki yián no buzé de híte abar cómor modde honó uggúa Rohingya asé, ai no farer, ítare garit tuli ene bára dibo falla. Hé? Yián honikka no buzér ó bái. Toi har zenobok, añí one hoitá saidde to, añár guragara youth báiyain, tuáñra asé iín no báippo, añár guragara youth báiyain ziín asé iínottú bicí talent wala báiyain asé, kintu age goijjé de híyan sai na de asé tará muúmikká eto no saddúa. Age bicí bicí maincé koumor ham ókkol goríbolla aiccé, taráre beizzuti dikene, ziín niki habiliyoti fuain asé, ítara habiliyoti dehábolla no sar, kiyólla dhoradde. Ó ma, añí aijja habiliyoti ziyán asé yián deháte gile, añáre yó cekayet goríbo falla, añáre bodnam goríbo falla. Yián báfi asé tará aitó no sar, kintu taráre añí yián hoitó saidde, tuáñra iín no báippo, koumor ham goríbar cómot bóle bout zone bout dhikka hoó, gali de, iín fúni faijjó de dekíle tuñí koumor ham gorí faribá. Thík asé na? Toi onorá bekkúnor ekkán message, tuáñra beizzuti feizzuti hodin no, iín de asé Allaré saiyéne suwabor niyote goríba, Allaye de asé kobul goríbo, Allaye de asé tuáñrare kamiyabi gorábo, Allaye de asé tuáñrare musibottú basai rakíbo. Hoto zone hoto dhilla goittó sar, añár yó. Incállah, añí gorifor dua asé, añí gorifor báiyain, añí gorifor bái, añí sirif gorifolla buli niyot raikké dé Allaye asé añáre gorifor dua loi hár ekkán musibottú basai raké bái. Cúkuriya onorá bekkúnore, Romzan mubarok, Romzanor modde dua goríba bekkúnolla, hás gorí añálla dua goríba, añí yó añár zediggín niki gorib gandha hái no fare, loi no fare, tarálla dua, ar ziín niki tuangor tuangor báiyain asé, tarálla dua, onorá asé, onorá rate face gana gucíre, mane ki taráre sai zaiba, iftari iftari diba, yián de asé dhoóñr niyamot, ó bái zon, yiánor modde bicí borfot, dile no home, dile bare de, yián kiyal raikko.